Tig iyan, pagkandolian ka panginsoko sa Allah sa ari di pn kna ko sa wata ni pon iniyaba ika-17 rni kaboneg iyan. Ha? Ika-17 ako na naboneg pon. Ara man man to, mingingday namba. Ika-70 ako ngkoran. 70 ako ngka naboneg ka pon. Subhanallah. Ika ba? Ipopos. Pedzuratan, pengrita. Happy birthday. Aran to, may happy 70. Busit ka. Katawan o ita man a kaharam a kapembirthday? Aya taman a kaharam ini kapembirthday na ndor ni kinambirthday ka na naraka ka. Man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum. Antaa i taw a ndara iran i so pr a manga taw o ba ipgoyag o Allahu Ta'ala. Katawan o pangimpa i kapr a kaharam a birthday? Langolangon o pinakaneng ka banto na natawan iyan i birthday na haram na kinamansiyan na papoyag, papoyag, da ptarimaan o Allah kano simba niyan. Katawan o pangimpa i kapr a kaharam a birthday, kinadayo ko bo sa happy birthday, ma'am. Happy birthday, sir. Na moykan so penggriten sa kanamoykan ka pn a ginamaritan. Na ilay no ba? Marakl i manga kamal tano. Marakl i manga taw a rg ka nga gaganin. Amay ngka mo may birthday nin na di mi-clear sa birthday. Ogaid a kinaoma na Dhul Hijjah, da rmon makasombali sa korban. Ono ina ka babali ka? Taman da banggan dari gayo. Happy birthday, sir. Ipa-wish ko sir kay marakl pn i birthday a maoma nengka kano ka gaboneg taman da kapatay. Bago ka. Ori ka ti kapenggalbk sa galbk a kafir, o di kna sabnsabnar da dn sabotn ka sa agama. Ilay no ba? Ka da man Muslim a pembirthday, tanori no a. Takrn ta i bitiyara. Da Muslim a pembirthday. Mto pn ka mbirthday kon si Bangsamoro, kna inan Muslim, ogaid na sabnsabnar kafir skaniyan.